teet sissat rumeleina katehaa? Joulut on siis selliset asiat, kun sä kikittäisi ja päkapikut ovat meillä komme. Ja siis sä piparkokkeissa plumeemme tehdään, siis toi plumimaha. Meillä oli alkuisessa jopa piparkokit, aga mä sain kaikki piparkokitara. Joulutel me teemme lumeen lossiakaa. Mänkitä, kulli mänkitä, peitus mänkitä. Meillä teemme mänkitä vennaka koos neid lauamängu. Minu joulumäng on... No, sauguste mäng. Niimoodi. Ja siis ongi lumehilgel tuled ära ja siis ongi lumehilgel. Mõnikord ma topin salaja ise astatud jõuluvana kingikotti enda astatud asja, kuhu ma kirjutan ühe oma sugulase nime, sest ta saab lisa kingituse. Aivan ma olen soovinud ka midagi, aga mul ei tule see meelde. Kallis jõuluvana, ma sooviksin meegi asju. Alkaa väravat. Eelmine nukumaja läks mul katki, ka sime soovin ka vahepeal südamest, et ma saaksin omale uue nukumaja. Ma sooviksin, et saaksin eme ja issiga mängida 10 minutit. Jõuludel ma teen sellise kaardikese, kus on liblikad sees ja seal on jõuluvana ja lumememmed ja pekapikud. Räägin näiteks mingit nalju. Ja ma tavaliselt ka lihtsam. Siis ma ütlen vahepeal, et ma arvastan sind ja teen talle kalli. Isil täpselt sama, et hüppan sülle ja teen kalli. Ärkan kell 7 näiteks, siis teen hommikusöögi. Kahvi ja võidevad. Kui ma teen naljaga tantsu, siis emme hakkab naerma ja issi. Kui ma emme saab uue käida, siis ta on küll õnnele. Võtlen siis seda talle, et sa jääks mulle kunagi teelu aja mulle kaisu. Ema vahest teen sugasaused. Tän neile seda soovida, et emme saaks omale uue kleidi ja isi saaks omale uued tossud. Et ma tahaks sama kuskiga sinna. Hea teule. Et emme on nii ilus ja isi. Tahaks, et sa alati kaisu küll oleks. Ma arvastan sind. Armastus on see, et kui sa näiteks armastad nii lohkem ja kui sa on nii tole ja sa kogu aeg võtad kaissu. Jõulud!